Po koszmarnym początku wiosennych zmagań w pierwszej wojewódzkiej lidze trampkarzy piłkarze GTV Stadionu Śląskiego zdawali się ostatnio wracać do formy. Mistrzowie województwa z jesieni z 5 ostatnich spotkań przegrali tylko raz na boisku lidera Gwarka Zabrze. Chorzowianie z meczu na mecz grali coraz równiej, a rosnącą formę bardzo chcieli potwierdzić w meczu z Rozwojem Katowice. Już pierwsze minuty spotkania pokazały, że prowadzeni z ławki przez trenera Piotra Bryka gospodarze będą chcieli szybko zdobyć pierwszą bramkę. Pierwszy strzał w drugiej minucie oddał Kacper Kubasiak. Minutę później ten sam zawodnik zagrał przed pole karne do Łukasza Peronia, który przeniósł piłkę nad poprzeczką bramki Rozwoju. Po kolejnych 3 minutach akcję podaniem z własnej połowy boiska rozpoczął Patryk Grychtolik. Piłkę w pole karne gości wprowadził Patryk Matysek, po czym odegrał do nadbiegającego Grychtolika, a ten pomylił się tylko nieznacznie. To już kolejna okazja gospodarzy do tego, by otworzyć wynik meczu. Jakub Pawlik wrzucił piłkę w pole karne i centymetrów zabrakło Grychtolikowi, by wbić piłkę do siatki Rozwoju. W ciągu pierwszych 25 minut GTV Stadion był drużyną, która zdecydowanie dominowała na boisku i na której grę patrzyło się z przyjemnością. Ale sygnały ostrzegawcze zaczęli wysyłać goście z Katowic. W ciągu zaledwie 5 minut Rozwój kilka razy zagroził bramce Mikołaja Wróblewskiego, tworząc sobie naprawdę klarowne okazje do objęcia prowadzenia. Za każdym razem problem zaczynał się od indywidualnych błędów zawodników z Chorzowa. Na minuty przed przerwą po indywidualnej akcji w światło bramki uderzał Kubasiak. Golkiper Rozwoju z obroną nie miał problemu i do szatni oba zespoły schodziły przy bezbramkowym remisie. Z pierwszej połowy zdecydowanie możemy być zadowoleni. Ona przypominała bardzo pierwszy mecz z Rozwojem, gdzie my graliśmy piłką, gdzie my tworzyliśmy sobie sytuację. Tam drużyna Rozwoju grała proste środki. No i radziliśmy sobie z tym w pierwszej połowie, tak jak tutaj Pan mówi, tworzyliśmy sobie sytuację. Zabrakło kropki nad i w postaci bramki, na pewno to by jakoś ułożyło spotkanie. No ale no, mieliśmy nadzieję po prostu, że to zostanie podtrzymane. No i z pierwszej połowy zdecydowanie jak najbardziej można być zadowolonym. Trochę było takich błędów indywidualnych, z których drużyna Rozwoju stworzyła sobie jedną 100% sytuację i to taką, no, że mogli nas skarcić, ale to był typowy błąd indywidualny, tak? Złe wyprowadzenie piłki, brak takiej decyzji nawet wybicia piłki gdzieś w boczny sektor i poszła z tego sytuacja 100% dla Rozwoju, a my tworzyliśmy sytuację, my graliśmy bokami, które funkcjonowały w pierwszej połowie super, były piłki między bramkarza a linię obrony. No i zabrakło tego dostawienia nogi tylko, żeby do pustaka dotrafić. Patryk Grychtoli też miał sytuację, że mógł lepiej dołożyć nogę, piłka minimalnie nad poprzeczką przeleciała, także zdecydowanie pierwszej połowy szkoda, bo gdybyśmy wygrywali, mogłoby się to inaczej potoczyć. Niestety w drugiej połowie nic nie szło już po myśli gospodarzy. Co prawda to oni znowu zaatakowali jako pierwsi, ale później bardzo groźne ataki zaczęli wyprowadzać katowiczanie. W 44 minucie GTV Stadion cudem uniknął straty gola. Tym razem Chorzowian uratował jeszcze najpierw Słupek, a po chwili Maksym Gendera i Mikołaj Wróblewski. Po drugiej stronie boiska zza 16 szczęścia próbował Grychtolik, ale piłka minęła słupek bramki Rozwoju. Z defensywą stadionu coraz łatwiej radzili sobie jednak katowiczanie. W 51 minucie udało im się jeszcze naprawić błąd pod własną bramką, ale 2 minuty później piłka wylądowała już w siatce Chorzowian. Drużyna stadionu próbowała szybko odrobić straty, ale brakowało klarownych okazji do tego, by doprowadzić do wyrównania. Tymczasem w 60 minucie drugi cios wyprowadzili katowiczanie. Znowu dało sobie znać brak pewności i zdecydowania we własnym polu karnym, co skrzętnie wykorzystali gracze Rozwoju, podwyższając prowadzenie. Przegraliśmy zdecydowanie z fizyką dwójki napastników Rozwoju. No, jedna u nich zmiana nastąpiła w przerwie, ale to absolutnie nie tłumaczy naszych zawodników, bo to się zdarza, tak, że trener tam zostawił zawodnika dobrego na drugą połowę, no i trzeba było po prostu na to dobrze zareagować. No a nasi niestety, no, nie mamy zespołu fizycznego, to trzeba sobie jasno powiedzieć, z tym, że można to spokojnie nadrobić sprytem, a nie może być takiej sytuacji, że jeżeli Rozwój zagrywa piłkę z autu, czyli mamy tak naprawdę jednego zawodnika na boisku więcej, my sobie nie radzimy z tą sytuacją i dajemy ekipie Rozwoju sprowadzenie piłki do ziemi, tam obrócenie się w polu karnym, no
wykończył bardzo fajnie, też no szkoda, pierwszej bramki szkoda, podcięło skrzydła, ale też co właśnie zawsze było w tej drużynie, że po tej pierwszej bramce potrafiliśmy się podnieść, potrafiliśmy dać głowy do góry, żeby jeszcze nawiązać jakąś walkę, a w tym meczu pierwsza bramka no, załamała strasznie. Jeszcze w przerwie pokazywałem chłopakom, jak można jakby rozwiązać taką sytuację, jak ten rozwój jest w takim pressingu średnim, żeby sobie wypracować trochę miejsca, tam skrzydłowy miał zrobić robotę napastnikowi, no i nie widziałem tego ani razu, no i za to muszą być chłopcy rozliczeni, że nie wywiązali się w ogóle z założeń takich, o których się mówiło w przerwie. Gospodarze nie zamierzali składać broni i już po 3 minutach mieli szansę na strzelenie bramki kontaktowej. Do piłki dośrodkowanej z lewej strony boiska nie zdążył Patryk Ochman. 2 razy próbował strzelać Grychtolik, ale najpierw uderzył za słabo, a później zablokował go obrońca Rozwoju. W samej końcówce to katowiczanie dwukrotnie mogli trzecim golem przypieczętować swoją wygraną. Na szczęście w pierwszej sytuacji gospodarzy uratował dobrą interwencją Wróblewski. Za drugim razem piłka wpadła już do chorzowskiej bramki, ale sędzia odgwizdał pozycję spaloną napastnika gości. Skończyło się więc wynikiem 0-2 i GTV Stadion wciąż znajduje się w dolnej połówce pierwszoligowej tabeli. W zasadzie to w tabelę nie mieliśmy w planach w ogóle od początku patrzeć, mieliśmy grać każdy mecz na maksa, w każdym meczu 3 punkty. Założenie było takie, żeby w tej wygrać jakby tą drugą rundę, żeby w drugiej rundzie pokazać, że ta pierwsza była tylko dziełem przypadku i udowodnić w drugiej, że potrafimy grać w piłkę tak jak w zeszłym sezonie. Także dokładnie, z meczu na mecz wyglądało trochę lepiej. Pierwsza połowa też napawała jak najbardziej optymizmem i nagle nastąpiła ta nieszczęsna przerwa. No i nie poznałem chłopaków w drugiej połowie, także ciężko to jakoś logicznie wytłumaczyć. Teraz byłem w szatni, spytałem się chłopaków, co się stało, jak oni to widzą od środka i nikt nie potrafił mi jakoś racjonalnie odpowiedzieć, co się zdarzyło. Także no ciężko coś stwierdzić więcej. Miejmy nadzieję, że to się jeszcze obróci. No, podejrzewam, że ich to zabolało, dlatego że w pierwszym po prostu mieli coś do udowodnienia po pierwszym meczu, gdzie zmiażdżyliśmy ekipę Rozwoju, a tam też przegraliśmy. I podejrzewam, że byli bardzo żądni rewanżu za tamten mecz, no a skoro się nie udało, no to niestety ta porażka ich zabolała, no ale trzeba głowy do góry podnieść, jeszcze parę meczów zostało. Prawda jest taka, że nie mamy żadnej presji, bo już o nic nie gramy, także trzeba pokazać, że potrafimy grać w piłkę i tyle.